ilo etan irooj ro aṃ, irooj ro. Im rej pād ijin, jet rej jako, ña ij leḷọk utiej im kaṃṃoolol lerooj in Jei im ear itok ñan ijin bwe in maroñ kōkkoṇak lerooj in Valerie, ak lukkuun lewōj ña in kaṃṃoolol. Ekar kūrpeḷọk tata eo ilo Wōjjā, ak kaṃṃoolol Irooj bwe epālele. Letok kabbokbok ñan Jikko. I love you. Ṃool. Im laḷḷọk ilo program e, āinwōt aṃ jijet kōṃṃane ñan aolep, im kōṃṃan bwe en fair. Bwe en fair ñan aolep. Im jouj im lale tok ioon tebōḷ eo, renaaj rej jab, ejjeḷọk kijeer, jouj im lale. Kijeer. Eḷak clear ṃōk jān eḷap bwe en wōnṃaanḷọk program. Ekar letok bar juon kabbokbok, ñe enaaj ṃōj jerkak jenaaj leḷọk ñan Wōjjā. Yeah. Koṃeañ ṃokta pād, pād. Koṃeañ pād.